Howraghat LA along angkang arlo dak virbar pathu aklam along APHLC pen cheroktok amei lapen kacheto amei along charipon amei Hemphu kehai lapen ilitum song along ameiphu kehai J I Kathar lapen kongchunbang akehai Sarkiri Rongphar pen kechenglok tiripi amei along klembangphu klembangphi do-an lapen dak LA along aklembangphu klembangphi do-an lapen pini nangchetongdun rong asar rup asar kethe keding, Chinthong asar Vophong asar, pi phurun po phurun, riso nimso, aklim angphar kadokave do-an aphan sitame neli aphrangsi khei kachinghon akardom pajir-iklo, kardom. Lasi donmarli atum, ilitum adet along politics, ilitum adet det kali, pirthe angkang angkang along amatsi politics kopi ahormu ma, politics pulotangte monit atum atarlok arlo amatsi aketer pusi mathadet. Politics kopi ahormu lo, halaso alam abang chinine pinlang non anta ilitum theklonglo, la along along amei along kachesorsa, kachejongtot, kachiputot, jongjung alam, komane ahem asor, komane adon arap kachejong, lapen la kachedhong kachingchek, lapen dak la ilitum don arap angbong kachejong, kachiputot, kachipusit, hala abangke politics putin kok. Lasi don atum, rap atum, non abangke ilitum kamatha abangke chelar nangpo ilitum abangke. Hala abang kali, dak ilitum rong isi sitame party kaprek kaprek jot tahai. Sita hala kachejong kachipusit pen abang le, hala abang le politics kali. Labang chini nangji ilitum. Politics pu abangke det longri alam. Hala ketok ke state lapen government. Ilitum adet lapen laso adet kachariji asorkar. Laso ni alam aphansi politics pu pudam. Athema det ke dovek nangji, ilitum alongri dovek nangji ke. Lapen longri pulotangte longri kachari atum dovek nangji ke. Lapen longri kachari atum jongsi meme pulotangte det ta memelo. Lasi det pen longri alam ke ilitum chethan nangji, lahelo si politics. Lasi la kachesorsa thap abang kali. Lasi labang ilitum lapon nangpo. Lapen non neli kechengsi chethan ponji aklong alam. Politics alam chethan the aphrang aklong alam. Aklong alam abang kopilo? Khei isi ajeng doji, marat isi ajeng doji. Pulotangte kopilo ma? Non nang lang mo. Vokak atum ta la vokak det si ahur tame kedi. Vokak atum ta pu jengtoiji. Kopane hala bi atum ta pu jengtoiji. Lake marat atum ta ajeng do. Lasonsi monit atum ta akhei isi ajeng doji. Lasi India det arlo, konane Mahara akhei kedo atum ke Maharashtra, konane Tamil kedo atum ke Tamil Nadu, lasonsi India adet along ke akhei tin si adet kedo riatlo. Lapusonsi itum Karbi Anglong ta, Karbi atum dak dolo, Karbi atum si ke-onglo pusi Karbi Anglong atum chiphulo. Lahelo itum khei isi ajeng doji, marat isi ajeng doji. Ilitum pangtok jai le, komane Karbi ke ho Jammu and Kashmir, komane Karbi abang ke ho Kerala, komane Karbi abang ke lapu, nane North East along, komane Karbi ke ho pu inut Gujarat along. Lapu kali kedi, itum ajeng do, ilong adim itum do. Lahelo khei. Ilitum adet jongsi dak adet along, jongsi itum akhei along nangpangtok dunthiplo pulotangte ilitum adet, itum akhei ke kevirlo. Laso alam itum ningsi binangji. Lasi party ke lake dobompo. Sita party komantulo doji ke. Itum akhei rengre tik abang ke lake party ke avedet pulo ke. Lasi party kapathe kali, itum khei isi. Itum methang angbong chinghon nangji. Itum khei isi chinghon nangji, itum laso alam itum ardi chipi nangpo. Lapen pini arni ilitum kopi apotsi dak apor chiti pen itum chetong nangkoklo. Non apor ke ilitum kachesong. Kachesong pulotangte itum hotur abang chechini nangji. Hotur. Ilitum ahotur ke khei isi monit ke hotur kali. Ilitum ahotur ke ilitum aphan nangkejapon thap atum abang. Nangkethanpon thap, nangkejapon thap, halatum abang ke hotur. Itum khei isi rong isi kali. Lasi neli joike alam pen thanpo, neli along along abang ta ningjepiklo. Ilitum keso chelangji pulotangte, doctor ahem dam pulotangte, ilitum hadak X-ray klem nangji, blood test nangji. Laso aphisi kopi akeso si kelong ma chinipo. Lapen labangso akeso aphan kopi adawai pensi chepameji ma itum chinipo. Lasi pini arni Karbi atum ta kopi akeso pensi itum kesung varatlo. Kopi ajoine lo, hala chini nanglang, photo chepangthek nanglang, la-ansi ilitum akachesong abangke kenglep dampo, itum kodam ma karmen hadak ledampo. Photo chijine pile itum ledamde. Lasi dai mane itum khei si dolo. Khei si dolo, lapen khei si angbong ilitum adet nangkachariji aphan, adet nangkimpilo. Nangkimpi abang komatlo? Iru Semson Sing Ingti, lake kadokave ta chinilo. Iru Semson Sing Ingti kopilo kepu abangke? Dak Karbi Anglong adet, dak vote kejok long lapen election kethur long, komat atum ke ajakong do. Alangli ningjelo. India adet kekim ahut, ha ahavar tin pen chingvailo Delhi along. Halabangso kachingvai along dak Karbi Anglong pen ta lamthe chipidunlo. Iru Semson Sing Ingti pudunlo. Karbi Anglong arlo abangke Karbi lapen Inglong aso atum detsi vote jok longji lapen election ta thur longji. Lapen longle arlo kelong an jangthu pen kechenglok arlong anam keso keso pen kechenglok dak Karbi Anglong arlo kopima kedo-an ke lake ilitum apharman lo pusi dak tokdun. Lasi kachini nangji alam abangke, hem komane kimlo. Bisar alam neli than nangpo, konatne abiri along tak tak tak. Pulotangte hala dak ketak bek abang kopima si ketak lo la. Thangdak bek kehutji aphan ma, mane hala kopine ke-eji aphansi ketak bak bak lo. Lasi hala thang chinine pin pen hala bang ketak adim along hutdun bang pulotangte lake kechokche dokokji, athema hala ketak bek abang ke dak biri tong ke-eji ne, mate hadak bang kopine kenongji ne pine bang itum chini unde. Seta ili chini unde pin pen dak hutdun bang pulotangte dak bang chuti kithek sedetpo. Lasonsi Karbi Anglong kekim bek abang akemang abangke Karbi pen Inglong aso atum pareng nang pusi kim tekanglo, lapen Semson Sing Ingti chevoidet aphi det kachari atum kopilo kebi abangke Karbi Anglong Autonomous Council nangkecheng cheng arni pen amatsi dak abangke komane Jonathan Pathak aphan dak Karbi Anglong Autonomous Council along adim pekpondet. Athepi abangke komane biri katikiji adim alongsi longle itum takdun bang. Lapuson helo itum keklem abangke. Lasi hala det nangkekimpi abang akemang, hala chinine pinsi ilitum abangke charitap charithulo, non abang pini arni abangke ilitum adet longri abangke pilo ma, longle ta bang nang-ong munaklo, aphai ta bang nang-ong munaklo, lasonsi bore abang nang-eklem ta bang ong munaklo, lasonsi dak avarsai do-an ta bang atum si long munaklo. La Ru Semson Sing Ingti nangkekimpi a-Karbi Anglong akemang kachinine apotsi kopilo kemang abangke, ihut isi itum chesonglo. Neli jok aphan ta sorsa se, jok aphan ta jongdamde, jongjung alam jongdamde, muthe itum adet kachari along kechokche kopilo, halaso alam abang chethan nangkokji. Lasi kedamtang arni ta itum chesonglo. Karbi Anglong adet along atok ano kadokave thurpak, adon tin sang imumu kachirung, theng kachirung pen kachenglok, han kachirung pen chenglok, itum jakong chipisi chesonglo halaso Hemprek longle tek sangsi pu amen pen. Seta aphi chetoklo, MOU chetoklo. Hemprek van thekthedetlo, MOU vanlo. To, elomso apor abangke choklo pu itum kroidet nang. Seta labangso MOU along konane ketok do ma? Karbi Anglong arlo nelitum kevan MOU pen department thomkep along akhi adap do-an abangke Karbi pen Inglong aso atum si longchotji pu konane ketok do ma? Ave. Lasi hala kavedet ke kopilo ma? Ilitum kachesong atum mathathi. La akhi adap do-an ke jok ta nangpachudun nang, jok ta nangpalongdun nang, ha hong pen kevang, ha Bihar asor ta nangpalongdun nang pusi itum kethowa. Laso kamatha helo don marli atum. Mo pen neli pulo kedi, blood test nang ilitum. Keso chelangji pulo tangte. Non Karbi pen Inglong aso atum akeso ke lahelo. Akeso kopilo, ilitum adet longri kopi aron pensi kachari ma, komat atumsi jakong do ma, hala abang itum chinine. Chinine. Lahelo kechokchelo. Laso kachinine apotsi pini arni BJP pen, BJP along kedo a-Karbi, BJP A district committee Karbi Anglong East lapen Karbi Anglong West along a committee along ta Karbi atum si a president kecholo. Ante kopi apot hala Pawan Kumar Bihar aphan ticket pi ke? Nangtum arjutha. BJP along kedobom a Karbi atum arjutha. Kopi apotsi hala Pawan Kumar Bihar pen kevang aphan ticket pilo? Labangso alam itum pini arju nangpo labang. Lapen neli kevang Kopili constituency along hadak kedo Bihari atum 14,000 do. Hala 14,000 Bihari atum aphan komatlo patta pi ke? Komat atumlo voter list along amen bidun ke? Halaso alam ta pini itum arju nangpo, donmarli atum. Lasi ilitum adet, ilitum alongri kachari aron itum chechini nanglang. Non APHLC pen keklem bom abang ke lahelo. Ilitum kopi akhei lo, la chechini nanglang. Lapen ilitum adet kopilo, lapen labangso adet koson kachari po ke, laso alam abang chechini nanglang. Lasi joike alam pen neli thanpo, joike alam pen abang ke Sixth Schedule mate Bharat kachari aron along ingdeng ingkoi along toklo. Hadak ketok abang ke Karbi Anglong mate Dima Hasao la hini abang ke Assam arlo abang ke lake tribal area. Tribal area pu ke areng kelok alam pen lo, arleng alam pen pudamlo pulo tangte Inglong aso ahavar. Karbi lapen Inglong aso ahavar. Te Karbi Anglong lapen Inglong aso ahavar pulo tangte pi apotsi pi ilitum tho vanglo te? Laso alam abang itum pini arju nangpo. Lapen India det kachari along, India det kachari alo along, alo thu along, ingdeng 19 ra angdengso 1 lapen hadak D along ketok dolo. Hadak ketok abang ke India aso lo pulo tangte alanglitum konat ma kedamji, konat ma kedoji, la India thethe bibi ke nahok ta dolong damlong pusi dak ketok. Freedom of movement. Nahok ta dolong damlong pusi hadak ketok. La tokdet aphi, asapso ding muchot aphi tokthulo, setame Karbi Anglong arlo lapen NC Hills arlo abang ke India aso atum jongsi tribal kali mate Inglong aso kali pulo tangte aning hang aning abang ke dolong damlongle pusi kipu. Longle kenam lapen vote kejok abang ke aphi alam lo, setame aning hang aning abang ke hadak dolong damlongle. Lapu-an hadak aron ketok dak do. Labangso aron pi apot kedo ke athema dak Inglong aso atum along jongsi hala hong pen kevang atum dak nangdodunlo, dak longle phelang nangdodunlo pulo tangte itum abang ke birkokpo. Laso nangkeraikom aphansi dak ke aning hang aning dolongle damlongle. Nanglitum hala Inner Line Permit pu arjulong ke di, Nagaland along itum damlo pulo tangte Inner Line Permit. Nagaland arlo lutle aphrang hadak permission en nanglang. Kopi aphansi neli Nagaland kedamji ma, ne ko-ansi hadak kedoji ma. Lapuson thot aron si dak Karbi Anglong along ta do. Lahelo. Itum chini nangji abang ke. Lasi don atum, rap atum, pini arni abang ke ilitum kamatha chelar nangpo. Itum la BJP along kedobom a-Karbi, Congress along kedobom a-Karbi, lapen kaprek kaprek party along kedobom a-Karbi atum aphan vansi ilitum dak la cherok tok amei along nangpangni-dun nangji, nangparjudun nangji, halatum chinidet ansi laso kesung alam abang chiniji. Non abang ke itum adet kachari aron kachinine apotsi parnir parlo ilitum abang ke thoba lapuson mandetlo. Lasi non ilitum dak APHLC asong pen abang ke kedamtang MP election along ta ningje daklo. KCSO vote abang ke ingthanpo, election ta pathur longle, longle ta ingthanji, boreng abasa ta ingthanji, lasonsi dak pirthe abarsai hong pen kelongdun atum aphan ke ingthanpetji. Labang ke hala poster along si tokdak tokdak lo ke. Dak kachobai alam ta lo, thang alam ta lo, tokdak tokdak lo. Itum akemang masi lahenlo. Don atum. Lasi non ephrang kedamji anta lapuson keklem bom dam bompo, lapuson aphuthak si itum chesongpo, lapen keklemji ta lahenlo, nanglitum aning arlo chipi-iknon. Lasi neli lam kethan ajir padingdelo, itum along amei puta kethanji alam dolang. Lasi thihek pen nanglitum aphan pini arni kethan tekang alam ke lapu-an pen lo, nanglitum ningding ningdon pen lam nangkarjudun apot, nanglitum aphan choro parpiklo, kardom.